Nah, tini bubagrani asema sal. Bubagra ঠিক আছে সাকা bini badre kektara di. Kami amseni morok masai manuna suba dikini. Haipano. Bubagra sapano. Bubagrani nahar mang tai bini thansen nahar mung tai kwama sraira goro asukjak bad dengke saimano. Sraira kai kek hamjago. Nga bubagrana hamjamano bagino tino jagao kek chenra laikya bubagrana asema sanu muitu khai tamun hunba tini judino kek masai hanga kai o sara bubagrane asema sanu muitu mangla karon oba he situation tabu bad denkeno sara saimon kek nga abun bagino mane o sraino kek sarana bagino kek salamta tamkha je bubagra samani je mairum makha tai unko chajana kunaro bagi charodi nani mon abo khlaijagui tongo abo khlaijagna o program ko paikhankhaino tamkha sing tini kwbangma program tamon bagi tini oro srairokno nor nungna bisilbak srairok nga bubagra to belaikhe srairna hamjago bubagra love children mane from his bottom of his heart abon bagino tini o srairno tongthrokna bagi o srairno muitu khlaina bagi lai buman kaisa obo tini nahai siri sitini muitu khlaimo abon bagino tini sing o kek kon saramon bisingtei tini sing tini jinis generations upcoming generations sarayno sing o koktu maya paro karon borok si thanai bubagrani achaimani mari bubagra tabu bubo ahai bin busuk bising ka borok saimana otherwise oba ha ka giro khlaile gya chini borok sing lai bumani bubagra sing achaimani abna sing saimya sing nugui tong tong buini dofano borok buini achaima salna pala layo ramni for example ramna tego ni achaima sa pala layo oba ha khai gama ma sal pala layo nga chini borok ka sing palaya thik ase bubagra tabo hamjangma ba maya namun bagi binu ngo kek pai rarota sabai dikni sau haipano omo kego to asarang sabaiya kihi sa sraino charna hangka to borka mai mui ro bisi khanjai gya tam hamja ka srairo kek ro khamjago obo ba kaisa part of srairo ni je charna musumani abo salamjago abon bagino sing tino kuno wrong message ya je kek tara di hai hane karon bubagra wan suma hangka ka bubagra ni sama hangka ka naro kek pai asarang ta sabai di je borok nakungnai rokno mairok mairok rima khabor surudi ani bo sajak abon jagao no sini jokhon to sara gobang ka sentini boni je musungmano sun oro fulfill khai obosei gabon ang tini sana musung lukorono takorono bubagrani achaimani sa langkhabo lai bumani sa thansane marino tui tini bubagra tubu khachini otirpra hawachini borokno o tini achaimani kaisa ta kaisa bini thansani sa event chrairok burarok burisiro ora asukjak tini oro kuthum laijak tini borok sika swayam bubagra katha swayam bubagra tin tongo abon bagna chini joto borok nei thani ma koyo jeng tini bubagra bag prathana khaine prayer khaine ma suri nai bubagra bagai jeng bini langmani bagai bini sak hamni bagai tai bini thnani jata je bini imang nugui tomona abon fulfill khaitu bubagra abon bagna tini china prathana abon ungthu prayer abon ungthu bubagra sor kaham ka tongthu haima saine ka thirui chini dofana te kaham khai kusuk saka ti manatike thansa ti manatike hamjama borom ri tongmana tike bo o je bini imang numun o imang no bo fulfill khaitu abon tini chini wish eleke hambai hasi gana to taw violence solin tong je sangai phono pheba tini ni je bubagra asamin shalo hasin lukoron tam huni koksa nai tini bubagrani asamen salang obon kokko chana musung je tini bulai toklai ngui tongo kuno karone phano aborna ma koyo bubagrala thansani marino se nahri phayu bubagrala kaisa na kaisa hamja dekhni sau tini nini khorsa borno nang bukha mane obo ni tapu obo ti parasa nini se bini puila ni simi tripra hawo yapuri rupemani as halne simi se bini o naharmani abon banga tini nahai salo ang tini joto tapu te buburono je bongne wan suma hamia je bon khakama hamia je bon samusita tamuna hamia aborna tini ma koyo tini simi nongne wan sumani noni
খা খাইমানি আবার অন্য সোলাইবাইছিদি সোলাই বুবাগ্রানি হামজাকমানি ও একটা এক্সাম্পল উনার তুই বসখাং আগুদি অবনানে তিনি কয়মু পলিটিক্স আবো তরিয়া হামজাক লাইমানি বিসিংতি তংখাকাই থাनसा बिसिं तंमा तंखाखाय जे बुबाग्रा नाहारमानि नों आं नाहारमानि आबो जों सालसाला जों माननाय आ हामजाकमासो कतरनो अ हामजाकसो आसल बिनि सिलाय पाथुनि साय पइन्ट कलमनि साय पइन्ट बिनि जुर अबसे हामजामा थानसा तंखाय आबोनो कगरसो दं बुखुंनि खा बाक्सा तंखाय हामजामा तंखाय लाफेंसे हर मुरि मानु हनि मन आ कारण तामबा आ हामजामन कासे बन्डिं हामजामन कासे बिनि थानसा তাই বুঝি মানি আবশ্যক কত আবন বাকিনো বুবাগ্রানি আ নাহারমানো তিনি নাহাই বিনি আচাইমা সালো কমসে কম নরম যে হামু সিতা তাং টনায় ওয়ান সমা হাইমা টনায় ননা কয় নর পুরা নন বাকা সালাই দি সালাই হামজামন সই অবনান তিনি কক্তম কচান